Vous êtes là? Vous savez, avec mon travail, j'ai pas toujours le temps de boire une petite bière là-dedans. Je sais pas, quand j'arrive, j'aime bien regarder mon feu de foyer. Mais vous voyez? Alors, on avait un petit feu de foyer. Regarde, j'ai un très gros feu de foyer, ouais. Ah, c'est merveilleux. 50 pouces. Feu de camp version à 50 pouces. Ça, là, les boys, là on parle en powerback. 50 pouces. Oh! Hey! Oh! 50 pouces. Ça garde. Allez, tente là. Hey! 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 50 pouces, les boys, on parle en powerback. Tout à l'heure, on a envie de travailler, on vient d'acheter sur le bord de la 50 pouces. Feu de foyer, 50 pouces. On va rappeler ça. Deuxième version. Avec tome 2. Est-ce que vous avez dit bouh ou birds? Allez. Ouais. Funberg. C'est pas drôle. Funberg. Funberg. Fang-les, fang-les. Fang-les. Le foyer, 50 pouces. Pose-moi pas, Alors, on mettra pas, il est pas drôle. C'est drôle. Plus drôle. Plus drôle. Non. Hey. T'es con, man, c'est un bon calot. Ah, mais tu savais pas, là. Là, bois pas ton vin, man, ça coulait dedans, man. Ah! Ça te coule.